çıtırdamaya başladı altına. İçi profil bir şey yapıyordur. Oksijen olması lazım. İçeri olduğu Oksijen. Aynen. O gelecek gibi geldi bana da. Sıcak Gerçek gibi geldi. geliyor. Şimdi burayı düşün, 1 saat, 2 saat, 1 saat, 2 saat yaptığın zaman zor olur. Olur diye düşünüyorum. Olur da abi şimdi olur da şimdi çok soğuk oldu mu sanırım. Biz zaten bunun amacında değiliz. Yer altında bizim şeyimiz var. Abi canım. Aynen. Bizimki sadece keyif. Klima var. He. Diğer şey var. Bizimki keyif olsun ya. Güzel ya. Arada bir yatar. çay geri, kahve gibi. He işte arada 2-3 arkadaş gelmiş. Şurada oturmuşum. Yakacağım bir çay kahve geldi işte. Şimdi bunu peki söndürürsek ne olur? Söndürsek sönmüş olur ama uçucu olduğu için İşte onu diyorum uçucu olan. Alo. söyleyeceğim abi bunu. Ulaşan yakın o gibi. Ya iyi bu şeyi yaptık da biz de seninle önce sen gör.